Hangrani ter joto bosong, joto dophani lukurokni bagwino belai kheno nangkukmani ter. Bisi brum brumno belai kheno khatung khajani bisingtwi khe o salno palai laiwi hakotorni lukurok. Phung ai kheno twi tukulaiwi okra rokno khulumwi awan rok chalaiwi no siri sitini raidani kahai kheno salrokno palai laiwi joto lukurokno. Kwbangma kami amchai rogo hangrai salno kitingwi ter eba mela rokbo songsai rijago, phiyaba agulio joto samungni bagwi jorarok kesep wngphano kwbangma nogono bwrwirok nukhungni borokrokni bagwi awanrok swnammani rokbo nukjago. O hangraini tero agulini khungsa nukhungni bwrwi sakha, hangrai hai kwthar ter belai kheno tongthokmani sal, nokni borokrok bai pal khe awanrok chalaiwi a salno palainani bagwi nogo kwbangmano dalbidalni awanrok swnamkha hwnwi sakha a bwrwi. পৌষ মাসের এই সংক্রান্তি আমাদের কাছে খুব জনপ্রিয়, কারণ আমাদের পূর্বপুরুষরাও সেই দিন পালন করত। তা দেখে দেখে আমরাও পালন করি। সেই দিন আমরা নানান পিঠে, নানা রকম রান্না করে পূর্বপুরুষের নামে তা ইয়ে করি, করে তারপরে সবাই মিলে বিকালবেলা কীর্তনের একটা ইয়ে করে, সেই কীর্তনেও আমরা ইয়ে করি, যোগদান করি। আর উঠানে আলপনা টালপনা সব ইয়ে করি আর কি, এই তো। Kami bai hakchal wngjak kwtal jorao agini hukumu raidarok kwmawi thangnani naiwi tongbaikha, phiyaba kisa misa phano chaitok laimani bisingtwi khe a hukumurok mwthangnani nangnai joto lukurokno, wngya khe chini laibumarok hujagwi thangbainai. Bureau Report, Kokkhorang.